Casgliadau Sian Elin. Fe es I feddwl wrth I mi ddechrau'r erthygl yma, be dwi wedi gasglu dros y blynyddoedd. Dydw I ddim yn berson sydd yn casglu un math o beth yn benodol, ond yn sicr dwi wedi casglu atgofion a phrofiadau. Y peth hynny sydd yn unigryw I bob un ohonom. Y pethau hynny sydd yn ein gwneud ni'n bobl yr un I heddiw. Felly dewch gyda fi wrth fi gerdded hen lwybrau. Erbyn hyn dwi'n ysgrifennu o dan y teitl Y Parchedig Sian Elin Thomas, a gallaf ond eich sicrhau does neb yn rhyfeddu ar hyn yn fwy na fi. Merch o gefndir digon cyffredin ydw I. Merch o ddoncaf Sir Benfro. Dad yn gyrru loriau a mam yn gweithio mewn cegin ysgol. Y ddau ohonyn nhw wedi gweithio'n galed I sicrhau ein bod ni fel plant yn cael cyfleoedd. Roedd dad a mam, sef Vernon ac Ann Rhys, yn ddau o'r bobl mwyaf cryf a phenderfynol dwi rioed wedi nabod. Collais fy mam 15 mlynedd yn ôl erbyn hyn I glefyd motor niwron. Amser oedd I mond yn 52 mlwydd oed. Fe wnaeth I wynebu salwch gyda hiwmor a'r agwedd bod rhaid cadw fynd cymaint ag oedd yn bosib. Roedd colli mam yn ergyd fawr I ni fel teulu wrth reswm, ond I dad roedd o'n golygu fod wedi colli ail wraig ymhell cyn ei hamser, wedi iddo golli wraig gyntaf yn ei 30au I gancr. A dyna'r salwch wnaeth gymryd dad 3 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Does dim amheuaeth bod dad cu a mam gu Penwain Ferwig wedi bod yn ddylanwad mawr ar fy mywyd. Roedd dad cu yn dod o deulu enfawr, oedd yn gweld y capal a chanu yn hynod bwysig. Ac wrth I fi hel ysgofion, dwi wedi dod I ddeall bod dat Penwain yn sicr yn berson pwysig I fi. Bu farw dat tra bo fi yn yr 90au ac fel pawb yn y cyfnod hynny o'n bywyd, doeddwn nhw ddim wir yn sylweddoli beth oedd yn ei olygu I mi. Does dim amheuaeth fy bod yn gweld eu heisiau arno nhw I gyd. Ac wrth I mi ysgrifennu'r erthygl hon, rydw I wedi dod I sylweddoli bod llawer o'r pethau rydw i'n ei gwneud yn fy mywyd yn fath o dirnged iddyn nhw ac yn rhan eu hetifeddiaeth nhw hefyd. Nes I ddim y goraf o amser yn yr ysgol I fod yn hollol onest, ac erbyn I fi ddod I ddiwedd fy nghyfnod yn ysgol y Preseli, doedd dim llawer y syniad gyda fi beth oedd I ddod yn y dyfodol. A dyma'n fam yn sôn wrthai, wyt ti'n dda yn siarad a pherfformio Sian Elin, beth am wneud rhywbeth gyda hynny? Fe ddaeth y sgiliau yma, wrth fy mrwymiad gyda'r ysgol sgil, Bryn Myrnach, aelwyd crymych a chlwb ffermwyr ifanc Hermon. Digon o gyfle I fod ar lwyfan cyhoeddus. Dwi'n cofio mam a fi'n mynd am goleg Sir Benfro ar noson agorad I weld yr adran yn perfformio. Ac o'r eiliad wnaeth o ddwy ohonon ni gerdded fewn, nes I deimlo fo mod wedi dod o hyd i'r lle delfrydol I mi, a mam yn cytuno 100%. Fe nes fwynhau fy amser gyda'r bobl newydd gwahanol yma, y math o bobl doeddwn erioed wedi cyfarfod o'r blaen yng nghefn gwlad Sir Benfro. Yn sicr fe wnaethon nhw agor fy ngorwelion a dwi'n falch o ddeud I mi gymryd pob cyfle. Erbyn I fi ddod I ddiwedd fy nghyfnod yn y coleg, roeddwn wedi dyweddio gyda Dylan, y dyn oedd yn mynd I ddod yn berson mwyaf pwysig yn fy mywyd, ac I fi deimlo'r awydd I fynd ymhellach drwy fynd I brifysgol, aros adra I ddechrau gweithio a dechrau teulu oedd y penderfyniad. Dwi wedi cael ambell I swydd wahanol sydd wedi ychwanegu at y casgliad yma o brofiadau, siop sglodion enwog Aberteifi, cardigan arms, ac wedi ni weithio yn ysgol y Freni fel cynorthwywraig am 19 mlynedd. Ac yng nghanol hyn I gyd cefais 2 o feibion, sef Iwan a Steffan. Roedd trefn ar fy mywyd, bywyd cartref, magu teulu, gweithio, mynd i'r capel ar y Sul, trai batrwm bywyd fynd yn ei flaen, allan o un man penderfynol Duw fod rhywbeth arall I fod. Rhyw ddi Sul cyffredin yn eistedd yng nghapel Seion crymych, heb yn wybod I neb, siaradais gyda fy ngweinidog, y parch Rosier Morgan. A dwi'n cofio hyd heddiw geiriau nes I ddeud, a sut roeddwn i'n teimlo. Y bola yn troi, a'r cheg yn sych, ond yn deud yn bwmp ac yn blaen, dwi'n teimlo fod Duw yn fy ngalw I fod yn weinidog, mod I byth wedi pregethu a byth wedi teimlo'r awydd I wneud.
Doedd Dylan ddim hyd yn oed yn oed o gwbl, a fe gath o sioc erbyn i fi gyrraedd adra. O'r eiliad hynny yn y capel, mae fy mywyd wedi newid yn llwyr. Roedd rhaid dechrau ysgrifennu pregethau, ysgrifennu trithodau, a'r peth mwyaf sgeri, dysgu gyrru. Dwi'n credu'n gryf ac yn deud wrth eraill bod y casgliad o brofiadau dwi wedi cael dros y blynyddoedd wedi arwain i ble rydw i nawr. Doeddwn i wrth gwrs ddim yn gallu ei weld ar y pryd, ond roedd Duw yn deall yn iawn beth oedd o'n wneud. Yr angerdd a'r dealltwriaeth am fyd capel wrth dat a mam penwain. Yr awydd a'r sylweddoliad bod angen gweithio'n galed oddi wrth mam a dat. Y gallu siarad o flaen cynulleidfa oddi wrth yr ysgol Sul, aelwyd a chlwb ffermwyr ifanc. Y gallu siarad gyda phobl o bob oed yn fy ngwaith yn y siop sglods, yr ysgol a'r capel. Ac wrth gwrs y gefnogaeth sydd angen arnaf o ddydd i ddydd yn dod oddi wrth Dylan, Iwan, Steffan a'r teulu cyfan. Rhain yw'r profiadau dwi'n ei casglu dros y blynyddoedd. Wrth fi eistedd fan hyn yn ysgrifennu hwn, dwi'n deall nad ydw i wedi cyrraedd y fan hyn ar fy mhen fy hun. Mae teulu, cymuned, addysg, gwaith y fy ffydd wedi fy ngalluogi i gyflawni fy ngweinidogaeth yn yr ofalaeth. A fy ngwaith fel caplan cartraf gofal glyn nest. Bob bora dwi'n deffro a diolch i Dduw am bopeth sydd gyda fi a phopeth sydd yn gwneud fi yn fi. Gweinidogaethu yw un o'r pethau mwyaf anodd dwi erioed wedi gwneud, ond hefyd yr un mwyaf brentiedig, ac rwyf yn ei fwynhau mas draw. Mae popeth dwi wedi casglu dros fy nghyfnod ar yr hen fyd yma yn werthfawr. Oes, mae gen i lyniau a digon o wrthrychau, ac mae hynny'n wir amdano ni gyd. Bod gen i ddigon o fwt i agor siop, digon o ddillad fel bod bron angen sied i'w cadw ni gyd, dim y casgliadau yma sy'n bwysig. Y casgliad gwerthfawr sydd gennyf yw rhai da chi methu prynu, atgofion, profiadau a phobl. Pob bendith i chi gyd.